Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Yaṃ puññaṃ na anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Te Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Bhikkhave saṅghaparamaṃ sabbaṃ. Sādhu okāsa panāmāmi bhante. Etimañña bhikkhūhi saṅghaparamaṃ sabbaṃ khamitabbaṃ. Sādhu okāsa panāmāmi bhante. Etimañña bhikkhūhi saṅghaparamaṃ sabbaṃ khamitabbaṃ. Sādhu okāsa panāmāmi bhante. Dhammo sukhaṇo saṅghapubbhāyassa sukhaṇo saṅghaparamaṃ atikkāmanto. พระเจ้าก็ลงไปแล้ว พระเจ้าก็มาฮอดมาเถิง แต่ว่าคณะศรัทธา คณะศรัทธา ทั้งหมดเสียทุกองค์นั้นก็ได้น้อมพร้อมโดยคณะสงฆ์ ทุกวัดก็ได้น้อมนำมายังวัตถุพาราชา ก็ต้ององค์ไม่นั้นจะได้หน้าสู่การโหราคาและ จตุปัจจัยมาทาคารวะแห่งพระสังฆ พระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหมดทั้งมวลที่เข้ามาสู่อารามที่นี่ วัดนี้ เมื่อพระสงฆ์ทุกรูปทุกนามก็ได้ทำเอายังคารวะวัตถุนี้แล้ว ก็ขอละลุพ้นตนอย่าให้เป็นนิวรณธรรมกรรม อันแก่กล้าแก่ต่ำทั้งหลาย อันห้ามห้ามเหียยังมรรคคือหนทางสู่เมืองฟ้าและนิพพาน เป็นที่เรียกว่าชนะที่จะมีเกิดได้ดี และตั้งแต่กาลวันนี้ไปไปหน้า ขอให้ท่านทั้งหลายพ้นเหตุสัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย อุปัทวะกังวลอันตรายทั้งหลายออกไปจากกายขันธะทั้งหลาย ต่างทั้งหลายให้พ้นให้เสี้ยง หวนอย่างนั้นจงจับมีกับไอ้บัวไอ้บอนน่าจืดจะมีเกิดแต่ที่ดี และตั้งมีวาระวันนี้ไปไปหน้าแม่นจะอยู่ก็มีใช้ จะไปก็เอาโจทย์มีลาภไปไปคือสะดุ คือประกอบไปโดยชะตาปีชะตาเดือนชะตาวันชะตายามมีโจทย์ปีโจทย์เดือนโจทย์วันโจทย์นาง มีสุขภาพแข็งแรง มีอายุมั่นยืนยาว ให้ได้อยู่ก้ำอยู่ พระพุทธศาสนา ให้ได้สืบนาสากวางนั้น จุจะมีเกิดแต่ที่ดี ให้สมดังคาถาบาลีพระพุทธเจ้าเทศนาไว้ว่า Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā Tiṭṭhanti te āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Rogābhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi.